زرت لون فهمتي ثقي وندرنو قبل واحد التصو تاوش النظام ضد 12 حماني دي قارة ثانية بون يونا كي انسيستي باش كنا هذا سنتي نخدمو سي ان تري بelle chanson donc on va lui rendre hommage ضد 12 et j'en profite de rendre hommage les chanteurs kabyles parce qu'il faut pas oublier il y a les chanteurs non mais chicken les chanteurs mais c'est un peu beaucoup plus que ça donc c'est équivalent à Romain San, Émile Zola, San, San, on connaît ça les chanteurs non c'est les garants de la culture et la tradition kabyle donc je leur rends hommage parce qu'ils m'aiment beaucoup pour préserver notre culture et il y a voilà donc nous خدمنا مزمرا نكوني نخدمينو من زمان إلا بروشين جينيراسيون تاعنا تخدم أنا نقيم comme tout le monde quoi donc chacun c'est notre Darwin c'est la sélection naturelle donc on essaye tous de préserver nos gènes donc chacun il utilise les moyens لأنه يستخدم البومبات نكوني نستخدم الخيوط الجيتار كذا السفرة donc je pense que c'est plus juste c'est plus joli c'est plus beau donc غنيتها ولادي عليه هيا غادي غني أثريا ضد 12 فرانشمون سي جينيال Bon, démarrage directement là où je suis en bas فهمها ونبدا مشى ثاري ما guitare donc c'est pas grave donc le monde dans le قد ثاري un de mes tons plus bas c'est-à-dire la corde standard diffère à la deuxième case donc ماشي ثاري ما guitare chaque fois فهمها غاسي تعاود غاسي تعاود c'est pas grave donc باش كان نزميرا في نتبع donc c'est la في la deuxième case c'est quoi la guitare non la monde non c'est l'application تاعها لا تخدم même on accordage standard donc كي خدمها donc par masse تاع محمد فورت زعما ما في تبع ما dernier تاع واش تاقينا donc voilà la précision قلنا في l'accordage la guitare donc c'est از نعاود تاع واش تساوي pour les débutants donc tu commencer deuxième fil deuxième case تعاود encore تساوي تاع مولف داني يديني بزاف رابيد voilà pour la première partie on parle de تقلب هكاكي لا لاقيس خسارات ما كاز دعوده دوك يستخدم ما كارد نوت مثلا ماركي مثلا واش تاقيه ندخل مع petite explication في الفيد دا كوفلا يتخدم دي فوا لي شونتور مثلا ماركين لقينا لا شونسون تحبس لاقي دونك الفيد نس الدوزيام في لاقي لا دوزيام كاز دونك تسوتي مسيون الخضر في شارع سي السانكيام في لاقينا دونك تحبس لاقي
C'est exactement la même note avec un gamme au-dessus. Donc دايما يستخدم هكاك. زيد عاود غير توالي ميم كي تفرق شي بحكم. ولا ميم كي دي فور. Voilà. زيد عاود تستوي pour les débutants. Voilà pour les petits détails. ثلاثي تتبعوا en même temps باش هادو هادي لي ديتاي ناريشيا. قلت الماركين حفصة شيتي طوح باش كنا هاد السيرة باش كنا تتبع. دونك لو كونسيي وين تفكا مالات سيما تتبع لا شونسون اون فوا ثار قديم لا جيتار دو لا ميم فاسون ما باك ندي تغني او شونتور. دونك جو كونساي تستخدم مثل لي زيكوتور. دونك يون مزوغ خمتاس ليكوتور باش كنا دي تبع لا شونسون مزوغ النظام هادي سمح سيسي لا جيتار. Donc au début, elle te donne quelques fausses notes, mais à force de répéter, automatiquement l'appareil donne les bonnes cases باش كنا تفهم la chanson. Bon, كي نخدمها باش كنا تبع les chansons. Voilà, نمرت من ولادي et puis à vos guitares et puis à la prochaine fois.